Hello, Mising réngam kapé appíng sanu. So finally guys, silo ngolukké andalinam din dangkamo. So émbila sé vlog sém last op kala duto, odokké ketgela ketgela appíng kala duto. Guys, odokké so video so ending do nolum agom ittangko luyipom namaru. So émbila sé video sém skip mapé last op kala duto. Supak guys, tractor dukan tani dé bisa mala tani dém toya. Tractor dé sidé. Tani dé bilang ajak gírík subo. Sé na ngolu ukum dokké gílen kodé. Éla ngolu ukum dé. To sé ngolu kai bulu ukum 3 nombor dok, 3 nombor kai. Tractor driver dém supak phone ka, gílen oru umba ukum mokka. To bí bolokké gísai. To finally guys, tractor malik tagu. To kotia sotia odung rablek to gumam kabo. To pa bike sokki dung mui. So kali ko to appíng. Guys, ngo arík sop gíbuto hoi, émpigela tractor dukuna tani dé ison katoma. Okol dupakkan gí. Arík sémíng kangkin dagda, ngoin dukdak do duksutoma ara. Sorry guys, bí dukpu takbo. Bí télé agote pak dukballa no. So télé bulu arík dé no, tolokpa dugi em. Sogrung, sogrung dugi tomang. So télé bulu arík dé. Okpa dugi. Guys, nolu ajjako news asin feel kutoka kapi ragi. So Mising réngam, without news arot ngolu tura dulamang tani takam sé. So séko séko ngok agom sém agree taki comment bo jonai lang guys. Ngo news aro aipé aipé mada odokké. Mising lingam aipé aipé mada guys. Séko séko odokké news aro aipé mada ji comment bo jonai lang. To guys, supak ngolu machine dém fitting kapé gída. Asiré mulduk pa itu. Do:nyi la sati bom sollung guys. Do:nyi. Korong ma. So, sé modubo doi dorang modubo taru surok. Oh, dé Bible ellu. To, asun. Ané lok mísal dung guys. Doni so tani dulang ayo na. Ha, tera. Hai, am to ate. To guys, siro rogom pago ngo pothar sé. Mélo arík okkai dém amdarém lengabla toma. To émpila mélo video dém guys nolum dekhai bila toma. To kapil dekhai bila toma na mélo mane gorom bala tukku sé ying ying ai kila mane. Muthote mane ngo tolangi toma. Édém bika émpila siro dui dorak dungka. Édém mutup kakup guru. O mélo mane daglek mokta ka émpi daglek kiri dé gíbagam kangkung karon bulukké homoi dé porika abo je. Ngolukké tractor dé slow ra. Aro asi muntak do ajjako kheli meli gamka. To heikarone ajjak deri gamka. So mélo lenam kiri sé mutup giyela. Hokké hulup. Baki orokké sé dungka. Aro hulu mai mutup lale tungai. To élém ako dukpai ko basi muluk gela. To édébo, édé anno dubo na. Sembani kam kune mai ke mutup nam dé. Accha, morokko dé muluk lale laji. So gorom so guys, accha robola aro ni. O gorom so tani ei goli gada. Amo so nu kap dubian sanda. Pekurang na amo so accha. Upa machine dé munnam lagang delivery dém so ko pai aku. Nai. Delivery dém so ko pai no upa. To sé talas delivery dém tak guys. Ngok kaima mélo ukum. Sé ngok kaiba gakari yom narung guys. Comment bo jonai bilangka. Séko sé gakari yom tuirak ji. Ide, guys. Ide, ide. Ida. Oko gapalé gom, gapalé lai. Ngor backpack ém nana. Kola. Ngok mau okai usi burger dong guys, yang burger bela. To udda ukum sa aibe. Séké séké ukum udda ke comment mo jonai lang guys. Sém oro lo ene tolo soru gene. Buluk kere ino okai do pura ino buluk bari dute. Sé Assam tractor dé guys. Assam tractor. Meaning dé okkan baru Assam tractor. Supak machine do diesel borai ka bro. Sé diesel dém borai mapé tu soli mang ada mapé kintu papé. Ke jene ke tani toman turra ma jene buk tulang kamam soli ma. To sé point dé. Odokké guys, noluk dolung kuri botor kapé dak ji comment bo jonai langkai. Ngoluk ko sé pédong open ém pira émpé lako okuma. Sémpé lu. Machine mulla argé iparu. Ako dokkomé pédong ko kile pangi dokuma. Kapé kan? Ei bara, sugro, 6 mile som bilen panam. Poisa bi pai, poisa bi pai, poisa bilai le ta ako punor. Poisa ngolu madam dungap gel last ot bima. Dumar ako bipo bipo bibom na, bibom na. Ene ako punor bule bui ke lama maro hek dak pisot pamin nol bidang na. Ngolu ako mar nela dungarak, prothom dungarak longa tarik dokko bigap bom dan na mane dupana marem bipilla bibom na gerak bona. Advance agote bipil dia lapak duna mon. Tuba arai da dungul bipanam kama boda. Kupra umai. Nambe aki rumal kadang pinne dura. Room de, oi nopang malik de commission don nepa. No. Topak bil lengge lang kulo aru langku kono mo. Oh. Ada bulu tu aima on.